a hampha ngiat. Bang hang hiam cih leh zingsang hun lana tun Thana pau song mataw. Ai ve, Thana pau song. I khom ta la, hun ngah si. Pasian hong le nitak yam kia lai ni ni. Ka innkuanpihten ngak ding ni hiam ci, ngak ve. Ngak ding ci mah, ngak ve, ngak ve. Pasian thang pen ngak ngak mai ve maw. A yang ka tuah khial le ka na pen inn nuai a ka zum suak ka nai pen nai khat zekai nei maw. A ken pudong lai sai. Tawpi khat tawh le ka kingaihsun le, hia, beuh lo le lam le na. Nai khat min sawm na sa khin le ci maw. Ka nai kei ciang sa nai mahmah lo. Thawn na pa kong a. Tai khan pen sia khan i ngia le. A nai zekai sak kha maw kei ciang. Ka le kia kei le, ei mai mai ciang kha tawh puat puat le. Hia, tampi na na mu ci. Lungdam ina. Tuni pen kia ni na ka hamphat ni. Hi pau ci den ding la, hi kei ven maw. Pasian thupha ka gen ni zingsang hun pi dong ngah tuni taka. Thana pau song ka cihte nui maw ka ci a hi lo khat na hiam maw hiam. Ai nang hi maite hiam nupite dong, numeite dong mu. Pasalte dong mu, khangnote dong mu, site dong mu kai cia. Lungdam mahmah ing. Tua mah banga ka Lai Siangtho teel zong khiatna lei takah teel ding hi. Tu zingsanga siapa in ah Lai Siangtho hong simsak pen Luka lian 2 a neu 1 pan 7 ciang hi. A neu 1 pan 7. Bang hi ta tu zingsang ka gen pen thei nawn lo ci bo. Na ngaih lua hi lo te. Lim ngaih lua hi lo te. Bang hi. Topa i suah nading zin tuni-in ah inn om lo ahi na. Bang hang a om lo? Kei bel sang sia i mawk ka cia. Dot. Mi la mian la. Thudotna tam mahmah ding hi. Ka lungsim sungah lungsim hoih kha nei kei leh dong dingsak mai hi a, a dawng kei lo hi. Ka lungkim kei leh tu khat hong dingsak lai kei ve maw. Tua ciangin Kawlten sik khawng manaw khawng ci maw. Lungsim hoih kha nei nai thu zong gensak un la. Bang hanga Bethlehem khua sungah giahbuk ah zin tun na in ah Topa Jesu suahna hong lawmlawm in om lo hiam, a om lo hiam? Thum. Tua teng na ngaihsut kik un la. Tua pen Luka lian 2 a neu 1 pan 7 na hi ve. Tun tuni tak a i ngaihsut ding a ka teel pen Luka lian 2 a neu 8 pan 14 a kizom hi vet lo. Lai Siangtho mah tawh tua sim masa ding hi. Luka lian 2 a neu 8 pan 14. Tuucingte le vantung mite. Tua hun laitakin gamlakah tuuhonte a giahpih tuucingte pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantung mi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantung mi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thu khat, thu hoih khat note adingin kong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hawnkhia ding Khrih Topa a suak hi. Amah na theih nadingun a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Tua khit phetin tua vantung mi tawh vantung mi honpite thakhatin hong omin, Pasian phatna la sa uh a, vansang pilna, tua, kei a sang ding lo le, tua hi la ta. Vansang pilna, leitung a deih mite tungah a ci uh. Amen. Tua teng i ngaihsut. Ci ning. Mi khat in ah, Tapidaw ahi lo, Khristian ahi lo, Christmas zong a thei ngei lo mi khat in ah, tua hi leh na Christmas uh a khiatna bang hiam le ci nong nong leh, bang cinpi na sawm ua le, bang na ci dawn sawm ua? Dai tak a ning maw? Zan zong Pa Pau ka tak a, ya, gual ni na ya. Pa Pau. Kena, in thungetna gen nge. Tu zan hal zan nung ni sung teng company manager khat tawh Pasian thu kikum khawm thei lo. Christmas thu nai ciangah ken zong Christmas thu mah gen. The meaning of Christmas, Christmas i a nit a dih pen, a nit dan ah bang hiam cih. Christmas i a khiatna pen Pasian kum tawn kha tawn Pasian a i kim lai. Phaya. Kawlkam zang kha zen ve. A yang a khat vei. Khangnote thu nong pia ina. Zokam a ka gen le tel tua loi ciang a. Nui. Khangno hun ai le Kawlkam zat thei kun le ci. A ya tuni khangnote le ci le pek i ciang. Ka gen pen Pasian, Pasian kim lai. A Pasian ina khempeuh nusia ina leitungah hong tuaksuk a, tua pen Christmas, Topa Jesu suahna kici Christmas hi. A yang a dang khat ina hong dongin Christmas i khiatna a tom mahmah in ka tel thei ding ina hong gen sin aw ci hong dong leh ka gen ding tun thu nih thei ing. Thu nih thei ing. A khatna pen bang hiam cih leh vantung mite ina kua kiangah kilang ci ta? Tuucingte kiangah. Tuucingte ina Pasian bang tang pengpau ahih ciangah, Pasian bang tang ahih ciangah lau ina nui. Ahi vangtang i cih zong khat vei kisa khial hi. Leipi a pastor ka sep lai-a ka lawm KCC, Kalay Council of Churches a ka sep Methodist khangnote khat Kawlpi pana ciah tu in Tahan lamah Ampil bial a ciah pai suak dong nawn in dak tai nuai khat a tu kai ven. Khua mial in ah phak cia mei lam mei a tan ciangah aman Pasian vangsak a. Bawipa, kei hi na ka om, Topa kei hi a om ing e, ci pong maw. A tua tang pen Pasian vangsak ahih ciang. Tua mah tuucingte zong Pasian vangsak tan ciang lau in ah nui. Mangmang oi. Tua tak ciang vantung mite in bang ci ta? Lau kei un. ကြက်ဦးဆုံးခြင်းမရှိကြပါနဲ့။ Lau kei un, fear not. Lau kei un. Christmas i khiatna message a masa penpen bang hiam cih leh lau kei un. Bang ai ta? Lau kei un. Ina Kim Nu cih dan ci ding tun. I taklam lam to se ni ve. Christmas i khiatna khatna bang ai ta? Khat vei lai. Khat vei lai. Lau kei un. Pian maw? Tua hi. Bang hang Christmas a i lungdam? Bang hang Christmas a Merry Christmas, Jesu suah lungdamna ci-a khat khat thupha kipai? Bang hang a leitung lungdam Topa hong pai ci-a lungdam a la sa? A khiatna pen bang hiam cih leh, lau kei un, vantung mite. Kua kiangah ngen ei? Tuucingte kiangah. Ei maw, Topa Jesu hong suahna thu a thei nam nih, mi nam nih na om hi. A masa penpen Mate a lian 2 sungah na kigen a, kua hi na om a le? Topa Jesu suah a thei masa penpen kua e? Mipilte maw? Mipilte. Nisuahna lamah ci-in ah, a Lai Siangtho siamte a gen uh teh, hih nisuahna lamah cih pen Persia gam, Persia gam mite hi ding hi. Amau biakna pen leitung biakna nam 11 a om lakah Zoroastrianism kici a, tuate in ah ai le pum le ai le a kan pen uh ni khat tai a astrology ci maw, aksi thu kan hi. I Persia biaknate in ah aksi thu kan kan a kan kan uh leh, tua banga kan mipilte in ah aksi lamdang khat mu a, ei, hih aksi lamdang, hih bang aksi om teh minthang mahmah kumpi khat suak thei hi. Tua ahih manin hih aksi mu hi teh, ei zong va kan ding hi, ci-a mipil aksi lam kan. Tuni leh bang e, ni khat bida maw, astrology a sim, aksi zui-a hong kan uh a, bangzah ci? A mi bangzah, mipil bangzah hi? Thum. A hiang Lai Siangtho in mipil thum ci lo hi. A letsong piak uh thum ahih manin thum hi inteh cih pong hi. A Lai Siangtho lian mipil thum cihna lo hi. Ai thum ci pong ni na. Tua va kan in aksi cih ciang bang hun a kilang ei ta? Zan a kilang. Ahih ciangin aksi zui-a a kan ciangin sun a khualzin thei lo, zan a aksi zui ni lo. Aksi paina lamlam a pai ciangin zan bek a khualzin thei pai. Tua ahih ciangin amau zong ngaihsun sim guai. Mipil cingte hi buang nena, amau kam a Magi, ci Magi. Tua hang Kawlte in Kawl Lai Siangtho ah Maku Pinya ci, Magi, Maku Pinya, mipilte. Guai lawmlawm ei mipil hi buang nena. Ahi aksi zan a zui ni lo a, i lampi ah bang lo khat tuakin, gimna tuakin zanpi ah khualzin nuam lo ahih teh, ngaihsun pha ci nuam, na khua khuazang ci nuam. Ahi banga lamdang aksi na lah kumpi minthang, kumpi an suak ding pen koi an suak mawk ding? Hia Judah gam ah Roma kumpipa tanga a uk Herod kumpipa nan dong a tawh inn ah suak lo ding hiam? Ka nan tuat pha ding un. Hih aksi zui ni lo. Zekai lua cia de ci nai. Kawlkam a gen ci de. Lamdang sa lo i cia cia kua. Zui nawn kei ni aksi. Hih mahmah zui ni lo a, direct na pai na kumpipa, Herod kumpipa inn ah va kan le. Tua in Amah in a suah kei phial zong a theih loh lai om kei, thei in teh. Hih zahta kumpi lian, kumpi minthang suak in ci. Aksi nusia in ah va pai takpi in bang zang uh ta? Khuak zang hi. A khuak uh zang ahih ciangin pai in Herod kumpipa kiangah, tu laitak a suak ding kumpipa koi lai-ah om hiam? Bang hang hiam cih leh nisuahna lam pan ah ama aksi ka mu zo hi. Nui nui, tua hi ka dang ngam lo. Kei a thei lo. Kumpi thak suak ding, a kei hong laih ding, kei sanga lian zaw kumpi suak ding ci. Herod zong, hei, hei, tua leh va zong un la, na muh leh gen kik un, kei zong bia nuam ing ci. Bia nuam takpi na mu hiam? Um lo. No zong mipi liu ci. Bia nuam lo de maw. Va pai, va zong. Tua leh a zon uh leh a pai nading, a ku ding uh, a muan ding uh dang om lo ahih ciangin, guai aw, i cih mawk hang, i aksi mah zong pha ding hi. Aksi lam hong lak kei uh a, ei bang zang ci ta, i khuak zang hiam? Aksi mah zong pha ding hi ci, aksi zong leh, aksi koi tak tu nai? Koi lai? Bethlehem khua. Bang tungah? Gan khawina, gan koihna inn tung ciang. En le bawng ciang. A Lai Siangtho in bawng ci lo hi lo. Gan ci lo. Khuak tawm ci lo. A tua kawmkal a a na lau, a patau, a dipkuat ding mah. Amah sa lian zaw kumpi suak in ci sensan mawk ahih ciang lau lo. Um keng, tua peuhmah ci-in bang sem ahi? Kum 2 nuaisiah naupangte thatsak ahi na. Ei maw hih mipilte khial bang lak leh ka zin zaih peuhmah hi. Ka ut leh Kawlkam cin, ka ut leh Zokam cin, hil khawng no lo, upa lo. Bangmah ngaihsun khol lo nia, khial ang tua a pia. Lau pai lo lo hi. A nei a ci uh. A hiang mipilte khial leh lau hi. Ka zin zaih peuhmah hi. Kumpite khial leh lauhuai kan hi. Mipilte khial in a koi lai va tung? Aksi in a lah loh napi kua inn tung ei ta? Herod kumpipa inn tung. Bang suak? Kum 2 nuaisiah naupang. Phek phek tu. Ka neu lai nong phawk ing e. A kei pen tua a that pawl a ka Sunday school siamahte nong zang ciang nuam lua hi mai. Sih thuak lo dingpi tampi in sih thuak hi. Mipilte a khial khak hi. Kumpite, tavuan neite a khial khak hi. I pawlpi sung kha zong maw, pawlpi mi mai mai ci ni na. Sia ngol ci dan, sia, pawlpi nengneng ci ding bel hi. Pawlpi mi a tenta, numei a zong, khangno a zong, numei a zong, pasal a zong, si a zong. Ai a makaite a khial kuan thuak? A phuaisin thuak hi. Ka zin zaih peuhmah hi. Mipilte na aksi in lamlak ngekngek, lamlak ngekngek kim lai. Koihkhia in a, koihkhia in a, amau ngaihsutna hong zat teh a piang lo ding teng sisan luanna piang hi. Pilna nei khangnote, pilna nei nute pate, i Khristian nuntakna i khialh khak zel pen bang hiam cih leh, lam hong lak ding aksi mah tawh Pasian kammal om napi in, hih muang lo kha in ah ei ngaihsut tawmna, ei niansuan niansak in i siamna, i pilna suak kha hi. I suan khak le bang a le lauhuaina a diakdiak in ah tisa a khangto lai ding, a palh lai ding khangnote kong gen nop pen, i bawah inntakna Pasian lam hong lahna aksi sangin ei ngaihsut tawmna, i nuntakna i suan zawk leh lam kikhial thei hi cih tua i phawk ding, i phawk ding a len mawk hi. Tun i thupi pen a pan nai lo i mawk tua tengteng pen. Cawm ia. Intro. Intro vai ve. Topa i sungsuah nading mipilte in theih masa hi. Pilna kisam kei. Tapi lo nuntakna pilna kul kei ci kha mawkmawk kei ni. Mipilte mah in theih masa hi. A zui lo a poi. Aksi nusia amau theihna khuak a muan khak a poi. Pasian in mipilte lamlak dingin aksi zang hi. Mipilte lamlak dingin Pasian Lai Siangtho zang hi. Paunak Lai Siangtho sungah bang ci, ka ta aw, Pasian muang in, nang theihna suang kei in, ci hi. Nang theihna suang kei in, ei theihna i suan khak leh kimuk tu hi. Pilna nei khangnote, pilna sin khangnote, mailam a i pawlpi in, i minam in, i gam in hong muan hong suan khangnote, sengkhawm uh khat pen bang hiam cih, kei theihna bek suang kei ning ei, Pasian aksi suang ning ei ci. Le nihna, Topa Jesu suahna a thei mihonte pen kua hiam cih leh tuucingte. Hih tuucingte pen amau inn la nei lo, u meh, ei meh, inn nei lo, a om nading om lo, mi neihsa cing, homeless, tu laitak a kammal kizang te, homeless, mi tuucing thalawh a gamlak a kiang. Amau nuntakna pen amau le amau ai-ah lo, aw, kei bangmah om den ding maw? Ka khan tawntung mi tuucing a, mi neihsa thalawh a om den ding maw ci-a, a nuntakna amau le amau kihawmthawh, amau le amau lamet bei kihawmthawh. Ahi hang a zang ni khat uh bang hiam cih leh, ni khat ni ciangin ah, tuni nong gen ing ei, Messiah, amau Hebru kam a Messiah, Pasian sathau nilh pa, Judah mite kaikhawm a, an nek tui dawn khamtak a hong vak a, daihna hong pia ding pa hong pai ding hi ci. Amau thanemna, amau neih lohna, amau zawnkhalna phawk si, lametna kha la nei si. Tua laitak a a om lamet bei a om laitak a vantung mite paina a gen pen uh bang ei, vantung mite bang ci ta, lau kei un. Dena thum veng kici sa mangngilh tang ci bo. Lau na ci hia? Lau kei un. Children chin si cian. Fear not. Christmas i message a masa pen tua hi. Lau kei un. Bang hang? I tenna leitung ngaih muanhuai nawn lo hi. Khamuanhuai nawn lo hi. Cingmai zang ngei lopi kham tung zo kham ken lak pia bang om. Tuicin tung hi, tuibung. En Lai Siangtho suan aw in ah, mual tungah te mual lam te khai sa maw. Na khai naw hi. Tuni kiang tung ahi tam. Mencim. Buan kun tui a luang. Bidan a gen te kumpite in ah, tabawa bidan ci na do, natural disaster, pianpih, leitang, huihpi zong hi ding, guahpi zong hi ding, zinling zong hi ding. Ei kiang khua Pasian muan dam a li lo hang. Nepal ah, i kim i pam ah, Indonesia, Sen gam ah. Ken ei kiang bek a tuicin tung ka sak leh, na hilh lo mun khem America gam ah a tuicin tung tung la om hi. A gam kang a phelh zo lo a gam kang la om hi. I omna leitung bit nawn lo hi. Malum chung daw bu ci hi. Bit nawn lo hi. Insecure, security om nawn lo hi. A tua tabawa bidan bek hi lo hi na. Man-made disaster, Syria, IS he kithat kikap, tu beisa nipi sung banga, UK te na, British te na, Mangkang te na, Syria kap ni maw kap lo ding, a parliament ah kikum in ah, kinak nial. Nai bang na sung ei a. Dai sawm ah kinial ve. A ciat nen. Kap ni a ci om, kap kei ni a ci om. A tawpna te, kap ni a yes te. Mihing mi mah mu lo a, mi bawl siau i kap ni. A vekpi ua kithukim lo, a tamzaw thukim ahih ciang. A tua tik a gam ua kap kei un na ci pawlkhat lungthona mah tawh, tu hun a kamzat, sandah pia liang ta leh. A hiang kap ding cia parliament ah zo khin a cia kap. A bom na hoih penpen dong van. Mihing bawl. Bida. Man-made disaster. I omna leitung muanhuai nawn kei. Khatvei te kiang zong tung thei. Deih lo pen, hong pai pen zi nong lian leng maw. Muanhuai sakpi tangtung cim ding hi. Kei bel tua ka gente piang thei zahzah zong a gen ngam lo. ZBC a ka sep lai, JS ka sep lai a, CCOC a kuan khe ding 100 kideih pen 120 hong phamawh kei. 20 koici tawmsak thei ding ci. Tua bangmah kai khawm. Tate aw, naute aw, hih na vaikuan na ding pen nusi theihna hi. Lauhuai hi, a nop bekin ngaihsun kha kei un, kisi thei hi, ci kei, a lungkiat thei theihna maw gen ta leh, a teltang menu, a lungkia mel la om lo. Tua le tua pai uh in a, a masa pen, ei, Tedim Tonzang kam pan a, Cinkhuathawn, Paletwa tui hong kiai. Bualcung, Ung Khan Kham, tua kum luang ni khong ta. Ka lawmten, ZBC a ka seppihten, thah ding a zong nei lo, na kampau tum thei lo ci. ENM Evangelist Thana Tawat Khan, Reverend Nial Cem. Ma Bawipa, na mawhna kisik kik aw. Na kampau, Pasian kiang kampau ci kei. Zen nong sawl lo, maw tam lua. A tawpna dia lungkiat na gen na ci bek ka gen lo, maw ci. Gen mawkmawk leng Pasian a tua hong piangsak kei a, ei kiang khong zong siatna tung nuam le sun kal zan kal hi bang. I omna leitung a lauhuai. Denai lasakna Pasian hoih hi kei tungah mah tawh. Tua leh Pasian hoih hi koi tak ci tak keng nu. Innkuan. Innkuan a hoih taktak hiam maw? Hih lai teng kikhawm teng bang bel a hoih pan a pai nai ciang a biakinn thei mah tawh. Biakinn thei lo tapi lo khang lo tampi om hi. Hong pai sut le mui cici a hong pai hi ei pawlpi bel hi lo e. Ka tuahna ngei pawlpi om hi. Sun Dopi Nisa i nam sungah lasa siam khat a min bel gen dan hi. Kawlpi vanleng khawl na ngei a sunpi a lasa kam na mai ciang a lasa a min na um a dai di de sa siam. Nam pilpial ai ciang Dopi Nisa dai zan siangtho tu mah lo ai ve. Pasian thei lo innkuan khangno tampi om hi. I leitung a nuam mahmah ding kim lai mihing tate in a nuamsak kha lo. Pianpih tabau en lo a nuam lo ding a lauhuai ding a bawl mah hi. Disasters be done. Tua laka nungta i mana tun hi vantung mite in a gen masak pen lau kei un. Tutung Christmas in a tua message i ngah ding deih hi. Ka kim ka pam a bangbang hi ta leh kei Pasian tawh ing ei. Mangten come what may, lasan a piangna khempeuh bangbang piang ta leh hong piang hen. Kei kua tawh om? Pasian tawh. I lau lo pawmawk in ei pum lau lo ei han tuhmawk tawh han tu ka cite tati tuhmawk tawh i thei lo. Ka khuapite khat uh, ka lawmte khat ciam mi hate emaw lawm i si ding te zong si nuam mahmah lo ding. Tung lo ding ding tentan lo na pianpian na tong ni vawt si maw. Si nuam ken ding tentan leng ei bek lo thong na ngai si ngai. I lo hi ei. Ei lau lo nading pen vantung mite hong puak message ka ding. A masa pen lau kei un, lau kei un. Bang hang lau lo ding? Note a ding le leitung mi khempeuh a dingin ah lungdamna thu kong keng hi, kong zasak hi. Tuni-in David khua kua suak cia hi? Leitung gum ding Topa suak a. Pai unla, va en unla, bangci thei ding ka hiam na cih leh naungek puan tawh kisial ding hi. Tuni tua naungek i lungsim sungah suaksak ding hi. Pum lau lo maw, thuak tentan si ta lehang, tung nuam mahmah ken ding tentan leng ci ta hi. I lau loh nading pen lau lohna, bitna a nei Jesu nuntakna i san ding, i neih ding. Tua nei lo ciang i pum lau, pum hansan mawk lo kei lo hi. Tua khatna, fear not, lau kei un. A nihna pen bang hiam cih leh, vansang nunna ci dih uh. Leitung a nei mite tungah. Tua pen Christmas message ni nai ve. Nuam ing e. Nung ni nga ni tak i sang TCC te lam va, koi ei a lau. Kei bel Bible nong kai ciat kum kum sung ngam lo ai a kang mai. Pen kuanpi pen kum. A nihna i khangnote hong vak. Tua hiam aw, a aw zong hoih, tua bang aw, khangno hoih. Ei laka om, ei bang muang kai ve. Vansang lo na. Oh, ci, ci. Vansang lo na. Pian tuak nang na hi a aw. Joseph maw, koi a, koi maw ya Joseph. Joseph nang maw. Leitung a nei mite tungah nopna om ta hen, nopna, peace, shalom. Vantung mite hong puak message te a siam het lo hi. A khatna bang e, lau kei un. Na lau loh nading pum hantuh mawk loin, si ta leng tung nuam kei leng cih mawkmawk hi lo hi na, i lau loh nading a bitpa Jesu nei ni. A nihna, nopna om ta hen, shalom, shalom. Ahi hang leitung naingan i tamate, leitung biakna makaite, leitung lungmui makaite a ette, hih shalom pen tuma kum 2000 val lai-a, 2015 lai pek a vantung mite in hong puak napi-in ah leitung in ah shalom, peace ngah nai lo hi. A tun na thei ding uh hi a. A tua leitung a nei mite tungah nopna om ta hen ci-a a ki-otna gam pen bang suak ahi a? Sitalen galkhual suak ahi. Gal kidona. Israel te le Palestine te a sun a zan a kingak kikap a, kihon delh a kikapna. Nung deuh a Israel seminar khat om a, Israel tangval pan bang gen hiam cih, ko Israel te gal hau hi ung. Pasian ka muan man, Jehovah Pasian ka muan man bek uh a do hi ung, ka hatna uh suang kei ung. Leitung bup aw, thu hong ngetpih un ci zen hi. Daihna hong kipiakna mun, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen, daihna om ta hen, shalom a kicihna munah galphual, galpi phual, sit mi pian, sit talent suak. A hang bang, bangci a Topa Jesu in ah, bangci a vantung mite in ah daihna hong pia napi a in daihna ngah thei. A hang khatvei America pan a tembaw pi khat hong pai in ah, tua tembaw min pen amah Vietnam lamah hong pai ding, nisuahna lamah hong pai ding. A tembaw min pen bang hiam cih leh Prince of Peace, daihna kumpipa. A tembaw min bang e? Daihna kumpipa, Prince of Peace, Ngente Chin Sin. A sungah bang a dim a hong kua hiam cih leh thau tam a dim a hong kua hi. Thau tam. Kikaih lo ci maw. A min ngaih mahmah, Prince of Peace, daihna kumpipa, a sungah thau tam. Ei zong vansang munah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci napi in tu dong daihna shalom ngah thei. Bang hang? Lai Siangtho siamte na gen uh teh, i order a sia siang khia kha hiam? Bang hang hiam cih leh, en, leitung a deih mite tungah nopna om hen la, tua ciangin ah Pasian minthang hen ci-in ah, a si nena uh luai tua leh. Vantung mite ci pen mai, vansang dongah leitung a deih mite tungah a tua kim lai. En, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in, nopna lemna vaihawm, UNO ah Asiana, European Community mah tawh, Euro. Daihna a munna ciang tekah kivaihawm in ah, daihna vaihawm, daihna masa, tua khit teh Pasian minthang ding a en sem kha hi. Ahi hang vantung mite ngot pen kua minthang masa hi ta? Pasian minthang masa ding. Tua khit teh bang om ding? Leitungah daihna om ding. Khial kha kei ding ni. Innkuan sungah zong daihna i omsak nop leh, i pawlpi sungah, i minam sungah daihna i omsak nop leh, kua minthang masa ding? Pasian minthang masa e. Pasian phat masa ding. Pasian phat masa lo innkuan sungah Pasian masak lo a, innkuan daihna om lo ding hi. I pawlpi sungah Pasian masak lo a, siate peuh, pawlpi upate peuh, khangno makai, pasal makai, numei makai, ei masak kha leh daihna om lo ding hi. Kua masak ding? Pasian. Vansang bawlna Pasian minthang hi. UN, Kaba Kula Tamika, leitung daih nadinga a kibawl Kaba Kula Tamika. Tua mah in ah naingan pawngsuate ci mah tawh League of Nation kibawl in ah, daihna galpi masang hong tun takteh leitung bup a tenchuk kibawl. Kham zo lo e. Galpi a banban a tung. A tawpnate UN uh Kaba Kula Tamika kiphuan in ah, a pat cil uh a thu ngen hi. Guai aw, ei kilemna deih a, kilemna a bawl nuam hi manin ah thu ngen masa ni ci-in ah thu ngen. Hoih e. Ama secretary te a nihna bang pen Sweden pan Christian, nisim zingsang sim a a thawh khit pen a Pasian devotion a nei ding. UNO kikhopte thu kingen hi. A tua pen Russia te in ah, no, hih zenzen biakna kikhopna sang deuh hiam? Thu ngen nawn lo ding. Lo ngan business meeting panpah ding ci-in ah, veto, Pathian hon a meng tawh kan kuat uh ciangin ah thu kingen nawn lo ding. Khat pa in bang ci hiam cih leh, kha sia mahmah in ah, aw, daihna sungah daihna a nei Pasian mangngilh ih man ah, Pasian pen ama bawlsa leitung panin ah kihawlkhia ta hi ci hi. Dah lua, khasia lua man. Pasian pen a bawlsa leitung panin ah kihawlkhia ta hi. I minam sungah daihna deih hang. I pawlpi sungah daihna deih hang. I innkuan sungah daihna deih hang. I mimal nuntakna sungah zong daihna deih hang. Ahih leh kua masak ding? Pasian. Vansang bel in ah Pasian minthang masa hen. Tua ciangin ah leitung a deih, mimal tungah, innkuan tungah, pawlpi tungah, minam tungah, gam sungah daihna om ta hen. Tun kei kha laulau hi. Kitel khin, November ni 8 ni a in ah kitel. A paisa tun a ngah ding le ngah pingping, a om pingping, ngah pingping. Zomi sungah, Kachin ah, Kayin ah, Kawl ah, NLD ci. Biang ngeingai, biang tho ko. Pasian tawh i pat kei leh daihna hong om lo ding hi. Pasian mangngilh minam, Pasian mangngilh gam in daihna ngah lo hi. Tua ahih manin hih Khristiante panmun lak ding pen bang, an ngawl ding a thungen ding, thungen numei pawlpite aw, pawlte aw, khangnote aw, pasalte aw, i gam tua ciang i tun Pasian thupha hi. Sisan naisan luang lo a democracy i tun. Mi gamah democracy a tun kikna ding uh a sisan naisan luang hi. Korea gamah sang naupangte amau le amau dansi kibuak in a kihal tung hi. Tua dan a lungphona lunglan nei hi. Sisan luang lo in a democracy ngah Pasian thupha thu i nget hi. Thungen lo gam. 1961 pawl hi. America gamah tamada kite, kite in a RC pawlpi pan a John F Kennedy in a tamada ngah hi. A ngah ciang a aman zong tun kei America gam kumpi ding hi ta ka hi teh. Amau America te bel zong a man mah in zong angtang in a, ko America tamada ka teel uh leh America ta ding teel uh leh leitung bup tamada ding a teel hi ung a ci hi. Zong ahi. Tuna ka gam ka lei koici paipih a koici makaih ding ka hiam cih thei nuam ahih ciang a, nitak an vakna pawipi grand in a bawl in a, tua sungah America gam a daudau mi a nasia, mi nasia 150 sang hi. Teipan pinya lamah, sipuai lamah, galkamna lamah, lungmui lamah a nasia, a nasia, a nasia minthang 300 hi lo, 200 hi lo, bang hiam ta, 150, 150 sam hi. A dangte scientist te pan, parlute a sak ding mah, sipuai tamate a sak ding mah, galkapte a sak ding mah, naingan tamate a sak ding mah. Tua lakah va kihel kha khat pen kua hiam cih leh Germany gam pan a Paul tin, Hitler in a Khristiante a bawlsiat ciang a, a galtai Lai Siangtho siam Paul Tillich, tua zong sam hi. Amah zong sam ahih ciang a la angtang si. Nuam kei penpen uh. John Kennedy tamada pan sak. Kei a bang hang ei tam. Kei lai hilh professor hi nga, theologian, theology hi nga. Bang ciang sam ei le ci lamdang sa. Sam. Makaite aw, America gam tun kei tavuan ahih man kei klutung kingai man a, ka paipih dan ding hilh un. Gen. Hilh na ciang a, ta tua nai khat nai nih sawng kihilh thei lo na tawh. Niang ciang a, a ku ding a, amah pawl lo. A man tak ciang a kong kei a na dingin, no se. A miten, tamada pa, kei nong sak, gongzu peuhmah ing ei, a em aw na, gongzu ing ei, lungdam ei. Dena Germany pan a galtai Paul Tillich pen kiang a tun ciang, Paul Tillich in a, tamada pa, nong sak, gongzu peuhmah ing ei. Ahi zong lamdang ka sak. Kei naingan hi tama la hi lo. Galkap uh la hi lo. Teipan pinya scientist la hi lo. Lai Siangtho theologian, Lai Siangtho siam lel khat. Nong sak pen a hang tel lo mahmah keng ci se hi. Ei khawng hi leng, nui mi leng lungdam in vil sa pai leng. Amah tua ci lo in a hang kan sia hi, Zalmite thu theih loh dan. A hang kan. Bang hang kei hong sam na hiam? Tua pan, Tamada pan a gen pen, Paul, Paul Tillich, I want America to be a nation under God. Ei maw Paul, ken hih America gam pen tei panpih ni a, galkap, sipuai, na dang na dangte sangin ah, i gam pen Pasian khut nuai-a kilam gam hi leh lunggulh ka hih manin hong sam hi. Tua hi. Zomite mailam ding, i pawlpi mailam ding, i minam mailam ding, i gam mailam ding a nei khangnote, tulaitak a makai, numei pasal kipawlna, CE-te, i gam Pasian khut nuai-a kilam gam ahi hi. Tua ciang bek a vantung mite hong kendaihna ngah thei pan ding hi. Vansang bek na Pasian minthang hen la, leitung a ding mite tungah van mite in a tua tha mah tawh ka koih dan uh khial uh hi. A masa dingte masa hi. Kua masa kai? Pasian. Bangci? Vansang bek na leitung a ding mite tungah nopna ta hi. Pasian masa hi ni. Tutung Christmas a kong hawm nop pen, lau kei in, lau kei un. I lau loh nading ei thatang, ei pilna, ei siamna tawh phut phengphang ding hi lo in ah, hong lau losak ding Jesu tutung in ah ngah tum tehteh ding hi ci. Vansang bek na Pasian minthang le leitungah shalom, daihna om ding hi ci tua ding. Ngawm nuam ing. I etna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen.